En 1997, un extraño sonido fue grabado en las profundidades del Océano Pacífico. Era tan fuerte que se escuchó a más de 5.000 kilómetros de distancia. Los científicos lo llamaron The Bloop. Al principio creyeron que era un terremoto submarino, pero el análisis reveló algo inquietante. El sonido tenía un patrón biológico, como si algo enorme hubiera hecho ese ruido. Nadie ha podido repetirlo ni explicar su origen. Algunos creen que fue una criatura, otros que era una advertencia. Esto es Archivo 13, donde los secretos del mundo no descansan en silencio. Dale me gusta y suscríbete.